Awak to the point sajo nyo sanak, sasuai judul konten. Orang Minang sangat mudah dimurtadkan atau sangat mudah murtad, tetapi realitanyo di lapangan, sabalum murtad, rato-rato lah kapia. Apo-apo sabab kapia, apo-apo sabab murtad, apo-apo sabab kental tigo ciri munafik, ya, adolah alun ado tokoh pengkader salain ambo untuk kaderisasi alih generasi nan manjabat gala Pangulu Datuak Pandito Malin Manti Dubalang, secara khusus dan secara umumnya keturunan Minang, di bidang perkara adat, perkara budaya, perkara hukum, hukum adat, hukum tata pemerintahan, sampai kepado pengkader perkaro manajemen tata kelola adat, budaya, adab, dan agama. Dan ambo mengusulkan program kaderisasi alih generasi, percepatan pemerataan pengetahuan pemahaman khususnya kepada yang manjabat gala masyarakat adat, masyarakat budaya, dan umumnya kepada sesamo katurunan Minang dari rantau jo pasisia, plus manantu, bermetode sejarah per kosakata tadi, kosakata adat, budaya, adab, dan agama, secara maknawi, apa-apa ucapan, makna tersirat, makna tersurat, secara hukum, yang keempat, secara manajemen. Jika kurang jelas, kalau kurang jaleh apo-apo yang ambo sampaikan, silakan sanak masuki konten channel sabalum iko nan agak terbaru, dan pembuktian ambo berbicara, kalau kurang ucapan ambo bagi dunsanak, silahkan dimasuki konten dari tanggal 31 Oktober 2021 sampai tanggal 30 Januari 2022, itu ambo turun ka lapangan. Kalau ambo sabuikkan alasan-alasan ambo turun ka lapangan kapado dunsanak, itu adolah mamanyangkuik rahasio. Dan ambo bisa mati konyol. Bagi ambo dak masalah rugi materi jo kandaraan ambo, ambo pai bajalan. Buliah sanak caliak bukti di sinan, apo-apo daerah yang ambo kunjungi, 19 kota, 19 kabupaten. Dan dak masalah bagi kami, karano kami memang keluarga pejuang, istri dan anak ambo tinggakan salamo 3 bulan labiah. Ya. Dak masalah. Ya. Cuman nan jadi masalah adolah yang tadi. Selalu mengarahkan anggaran kepada infrastruktur fisik, ya, dan maupun BPCB maupun anggota DPRD masing-masing kabupaten, ya, sesungguhnya tidak mengerti apa itu hukum adat, apa itu budaya, apa itu hukum tata pemerintahan, apa itu perda yang mereka buat, dan tidak mengerti manajemen tata kelola. Makonyo saat kini ko sangaik banyak urang Minang nan dimurtadkan, nan kapia. Paham, sanak? Konten channel iko ko transparan mengenai data informasi ambo, dan seluruh konten ambo perjalanan ka Sumbar tu lah ambo save di USB, di disket, di VCD. Kok ka cayia, cayia ge lah akun ko, ndak masalah dek ambo doh. Nan penting bukti-bukti itu lah ambo kantongi untuk akan dipelajari oleh keturunan mendatang, jiko itu alun talambek. Lah paham, sanak? Ya, ambo uraikan lebih detail apo-apo sabab keturunan Minang tu sangaik kental tigo ciri munafik, ya. Beko sabab-sabab murtad. Ya. Tigo ciri munafik adolah naskah sumpah jabatan pangulu datuk, sumpah saksi adat, sumpah jabatan, itu menistakan 30 juz ayat suci Al-Quran. Karano hanyo sabatas tenggorokan, sabatas mainan, sabatas gulo-gulo, ha? Sabatas pamanih bibia. Tu munafik. Dan kanapo sangat mudah urang Minang dimurtadkan? Ya, karano laki-laki, tarutamo laki-laki Minang, laki-laki Minang itu sangat terzolimi. Saparumahan rumah sajo ndak dapek tanah di Minang doh. Jadi harus dikaji ulang. Ha? Jadi posisi anak kamanakan cucu, posisi wanita di Minang tu lemah. Lah paham, sanak? Dan versi sejarah yang dianut oleh BPCB maupun Mak Katik, Rauda Taib, dan lain-lain, Buya Zulhamdi, LC, yang managakan sekolah SBK tu, itu sejarah-sejarah Duto Gadang. Buliah sanak buktikan, berdialog batatap muko ambo dengan Rauda Taib, aparat BPCB Sumbar Riau, ya, DPMD Sumbar, Dinas Kebudayaan, Dinas Pariwisata. Buliah dibuktikan beko, baraso itu memang sejarah duto. Ya, lebih memuliakan Adityawarman Hindu daripado yang syiar agama Islam. Bara biaya museum tu di sanak tu? Duto gadang tu. Bara penghasilan dari Istano Bosa Pagaruyuang? Itu istana duto gadang. Mak Katik, dunsanak bayia maha-maha. Bali Mak Katik tu baduto gadang, bisa ambo buktikan. Silahkan tindak lanjuti, silahkan somasi. Ambo akan turuik dunsanak sakali lai ka Pinang tu. Iko demi keturunan mandatang, alih generasi. Dan demi supayo awak jan mangkhianati leluhur. Ya. Sebab-sebab itulah keturunan awak muda-mudi kini ko malu manjadi urang Minang, karano hukum adat indak berlaku. Nan kurang aja itu pangulu indak ado bisa dihukum. Mode itu jo wali nagari tu di ma ko baru-baru ko nan tajadi, di Paninjauan. Mode itu jo datuak nan di pihak inyo ndak nyo agiah sanksi doh, tatapi inyo tajam ka bawah. Kalau hukum tata pamarintah ndak usah dibaco lah sanak. Lah, silahkan dibagikan video ko, taruihkan kepada jajaran tata pamarintahan, kepada kan, kepada wali nagari, kepada siapo sajo urang Minang, tolong bagikan. Ambo bertanggung jawab. Lah paham sanak? Iko demi awak. Banyak panyabab-panyabab urang Minang tu murtad. Baru-baru ko lah dulu ko di ma ko, di Kuraitaji. Anak sida gilo keceknyo kan. Ah, lah nyo politisir dek urang nan manut agamo lain. Ah, nyo mangaku tu mah lah pindah agamo. Dan banyak sabananyo LGBT 30 ribu di Minang tu, prostitusi. Sabananyo kalam Minang tu mah sanak. Ambo lah bajalan, ambo lah manyaksikan ka lapangan. Silahkan konten sanak caliak konten ambo dari tanggal 31 Oktober 2021 sampai itu ketua KAN jo labiah 60 ketua KAN asa 19 kota, 19 kabupaten tu, ah. Secara tertulis tu mah mangakui ka ambo butuh kaderisasi, ndak jaleh dek nyo doh. Ah, manah nan nyo tarimo tu. Ah, cualah kaum, cualah nagari kiro-kiro sanak tu. Tambah lo makonyo wali nagari tu indak manenggang urang kampuang. Seakan-akan inyo labiah tinggi pado niniak mamak. Nan niniak mamak nan dianggap randah, baa carito? Ha? Bilo jo lai. Awak nan punyo nagari, bakato urang jo awak. Jadi, sanak-sanak nan main internasional, simposium, seminar, ndak usah banyak gaya. Undang ambo badialog batatap muko, awak lai barani ndak? Ndak usah den diagiah piti, den turuik ka tampek kalian-kalian tu. Ma nan mangaku-ngaku profesor lah di bidang adat budaya, sejarah, adab, agama? Ha? Sa-Sumbar tu. Kapan paralu sa-Riau, sa-Bengkulu, sa-Jambi. Ha? Kayak lahir sanak tu. Jadi, nan mudo-mudi ambo, nan ambo bela, itu perjalanan ambo mambela muda-mudi, mambela para mande. Ambo ndak ado kepentingan siapapun nan mandanai ambo, ambo di bawah intervensi, ndak ado. Ambo independen sanak. Lah, itu beko awas tu DPMD, tata usaha Gubernur Sumbar, Wakil Gubernur Sumbar, Dinas Kebudayaan, silahkan ndak ditanggapi surek nan ambo masuakkan mengenai laporan keruh dan kusut di Minang tu. Silahkan. Dan itu suatu saat akan menjadi bumerang bagi kalian semua. Ya. Terima kasih. Lah, sanak. Ambo banyak-banyak ni mangecek, beko sanak bilang ka ambo. Lah. Tolong lah dibagian video ko. Balun padusi lai, marang-arang, manangih-nangih kanai zalimi di pangulu. Mengenai ulayat tanah. Lah jaleh sanak, iko ko harus mangarati sanak, apo arti marawah itam ko apo, apo ko mim ro waw, apo ko nan rajo sarapek Minang, apo ko nan kalimah tauhid, baa hubungan awak dengan Lampuang, a itu ABSSBK, a itu NU, a itu Muhammadiyah, a itu nan merah putiah. Harus mangarati sanak. Tarutamo kurikulum, adat salingka nagari, adat sabatang panjang, hukum ABSSBK. Babagai-bagai perda, bagai sanak nan mambuek perda, sanak lah ndak mangarati. Lah jaleh dek DPRD salingka ranah Minang daerah atau pesisir tu. Badialog tatap muko awak. Jan mangicuah-ngicuah aja lai.